ku tlhava, torha ri nghena nsin'wini, vusokoti byi famba hi makhwiri, yi huwelelini hi ku vitana, hi kala hi hela marito, ku kondza hi lahla thawula. A hi swi tivanga leswaku wa ha longa, leswaku u ta va muendzi wa la kaya. Vuendzi bya wena hi byi amukerini, milambu yo khapa hi mati, tingwenya ta huma ti kongoma emakaya. Loko a ku huma tinhlampfi a hi ta kuma ncovela. Ntalo wa wena wa chavisa, a wu ta tiyela hi mani. A swi lava ku baleka, kambe loko hi tsutsuma ho rheta hi wa. Hi famba hi ku nyandlamela hi mhaka ya wena. Tibiriji u mbindzumuxile, a hi ta balekela kwini? A dlawa hi mhaka ya wena. Hi kombela u muka ka rikwavo, u yi nghenerile na le tindlwini. Ntalo wa wena wu tsandza na xikororo.